Zoha ka si thupi hmangin Pathian thu in thazaang kan la tlang ding. Thlacamnak ka run nei ke. Cungnung bik kan Pathian, hi na thutak hi nangmah in simfiang dingah thosal Khrih min in hmun kan lo kian kan Pathian. Amen. Innsungsang khalah zoha ka si ti theihfiang awk hi a poimawh zet i khuatlang khalah zoha ka si ti theihfiang awk hi a ṭul zet i minung a si ta hmuah hin zoha ka si timi theihfiang awk hi a ṭul zet i cumi ah voikhat kan theihawknak men lo hmanh in a tawk lo i tlai tluan in zoha ka si timi hi kan theih hngilh awk lo hi a ṭul zet. Innsungsang ah pa bik le nu bik in zoha ka si timi an thei lo a si le cu a dinhmun a hloh ding i a ṭuan vo khal a hloh ding i innsungsang ah buainak nasa zet a suak thei. Kohhran sung khal ah pastor le kohhran upa in zoha ka si timi kan theihngilh awk a si pang le dinhmun le ṭuanvo hloh a ol zet i cumi cun ṭhansonak nakin ṭumsuk lam tla mi a hruai thleng duh zet ngen i cuvek ciahciah in zumtu mi piangthar pawl khal in Christian nun tluang kan neih theinak dingah zoha ka si timi hi sual thu rundamnak hi kan zir vial i tawk ti loin Christian nun hrangah kan thei awk ringring hi Christian nun tluang neihnak a si. Zoha ka si timi kan theih hngilh awk tikah mumal lo zet ah kan cang thla ṭheo i asinain zoha ka si timi kan theih awknak te hin kan nun tla hi mi upat tlak tla a vun cangter i asilole kan nun tla hin ralrinnak caang in vun thiamter i a phunphun ah hin kan nun hi nun duh nung ah mi a fehpin ṭheo kha si. Ruangah zoha ka si timi thei awk hi a ṭul tuk lawmmam i a poimawh tuk lawmmam i minung dan khal ah a thupi tuk i Christian nun thlarau lam hrang khal ah a poimawh tuk lawmmam mi a si. Hi ruangah tuizan ah zoha ka si timi thupi ah thufate thutlangte panga hmang in Christian nun hrangah ka run rel ding. Ringtu nun hrangah ka run sim ding. A pakhatnak ah zoha ka si timi thusuhnak a si i a sannak pakhatnak cu Pathian fa ka si timi sannak pakhatnak si. Roma tumpi pariat a fate 15 hleirumnak ah mikhual men kan si nawn lo i Abba ka pa ti i ko thei dingin Pathian Thlarau Thianghlim in kan thlarau ah fa kan sinak in theihter a si. Cathianghlim ka siar hi hmangin Pathian in kan zaten thluachuah in pe hram seh. Amen. John a tumpi pariat 44 nak ah nannih cu Satan fa nan si tiah in ti. Nannih cu Satan fa nan si in tinak i si in Rom bung riatnak ahcun nannih cu Pathian fa nan si tiah Thlarau Thianghlim in kan thlarau ah in theihter ruangah Abba ka Pa tiin kan ko thei ve thlang a si tiah in run sim le salnak kan hmu. Minung ta nih a cang thei lomi thil pakhat cu mai fa si lomi mai hrinmi fa vek i ruah timi hi minung dan ah a cang thei lomi thil a si. Thuṭhimnak ah nupinu pakhat in a pasal hmaisa thawi an hrinmi fa kha a pasal neta a run nei ah a run somsomi kha a pasal neta deuh in a hrinmi fa rori za a za a ruah thei timi kha cu minung dan ah a cang thei lomi a si. Cu le thotho in mipa khal in a nupi hmaisa thawi an hrinmi fate a run somsomi kha a nupi neta deuh in a sungsuak fa tunto vek i a ruah thei timi kha cu thil cang thei si lo. Ziang tluk i an duh dawtawk khal a si le a hrinmi a mai hrin tuntomi rori fanu fapa vek cun a pom rem thei hrimhrim lo. A khami kha an hua aw i an rem lo i ti si cuang lo i rem set dinhmun khal ah a cang thei lomi thil si. Minung dan in mai sung suak a si lomi cu a pasal ka duhdawt zet nain a nu cu ka duhdawt zet i ka ṭhit cu si ko tak ko nain ka sungsuak fa vek rori cun ka zoh thei lo lawlaw ka pom rem thei hrimhrim lo si. Cumi cu kan rem aw zet kan duhdaw zet zohman i theithiam loin hrinmi fa vek in langkhal nung la sungmuril lam nun ah za ah za in a pom rem theih lomi si. Minung dan ah a cang thei lomi si. Cun minung dan i a cang thei lomi cu kan Pathian cun a canter i Satan fa nan si in titu amah rori cun amai sungsuak fa a rocotu Jesuh nau le dingah in pom sal. Pathian min thang sin seh. Mirang ṭawng in adoption an ti i mai fa si lo mai fa vek i pom sal timi hi milai dan i cang thei lo sihmanhsehlaw kan Pathian cun a cang theiter i a fa a si lo zomi cu a rocotu a fa ah in run canter a si cu. John pakhat 12 13 khal ah Pathian i fale pawl cu miphun duhdan i hrinmi an si lo, minung duhdan i hrinmi an si lo, minung thisen duhdan khal i hrinmi an si lo i amah in amai duhdan ve khi a hrinmi fale an si a ti. Rom bung riat caang 20 hluan riat hluan kua hluan kuatnak khal ah Annih cu anih cu upa bik si in annih cu a naule an si theinak dingah leilung semsuah hlan ihsin a ruat cia hai a si tiah in ti. Kan non sal ding. Anih cu upa bik si in annih cu a naule an si theinak dingah leilung semsuah hlan in a ruat cia hai a si a ti. A sullam cu Jesuh Khrih cu upa bik si in an upa bik si in annih cu a naule an si theinak dingah kannih kan zaten Jesuh i unau kan si theinak dingah leilung semsuah hlan i si in in ruat cia hai tiah Rom bu riat caang 20 hluan kua sung khal ah Pathian ṭongkam thlum zet a thinlung muril taktak a run langhternak kan hmu. Curuangah Efesa bung nih caang 19nak khal ah ramdangmi le mikhual men kan si nawn lo, vanmi thianghlim hrin le Pathian innsungsang kan si tiah a vun ti nak te khal kha kan vun hmu i cuticun Pathian innsungsang lal sungkaw dik tak kan vung si thlang tikah Jesuh cu kan upa bik a si, kannih cu a naule kan si. Kan Pa, kan Pathian cu kan Pa ve a si. Jesuh thawn kan zaten unau za kan si i rocotu khal in siter hnga le si. Pathian min thang sin hram seh. Curuangah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih a sunloih i Kum thong kan uknak i David siangpahrang lal tokham i a to i Israel pawl kum 1000 a uk ding lai a uk ding khal ahcun nangmah le keimah khal cu Jesuh kut hnuai ah Israel uktu sin dinhmun ah kan Pathian khal i ret in tumtahnak kha si. Jesuh cu kan siangpahrang a si ke, uktu lu bik a si ke, cui hnuai ah khuahra uk, khuaza uk, khuasawm uk tiin Jesuh kut hnuai ah nang le kei hi amah Jesuh ve in Pathian in uk sin tu, uktu sin in ṭuanter ve nak ding khal a si. Pathian min thangṭhat in um seh. Pathian fa na si maw tuizan ah? Pathian fa kan si maw tuizan ah? Pathian fa taktak kan si maw timi hi a pawimawh nasa. Kan mamawh ringring hi thusuhnak hi zoha ka si thusuhnak ah a sannak ah hin Pathian fa ka si tiah mi tam tak cun a sal kan ngam lo. Mi malte lawng in Pathian fa ka si zo ti hi an ngam ṭheo. Tuzan a khawm pawl teh zoha na si timi thusuhnak ah Pathian fa ka si tiah na rualpi hmai ah khualak ah na ti ngam ke kan ti ngam ke. Mi in su kherkher lo hmanh ah kei hi Pathian fa si ko ka si ti i ringlotu pawl i lakah Pathian fa nun te na nung tum ke. Ro zoha ka si. Pathian fa ka si. Zoha na si. Pathian fa ka si. Christian nun in kilkhawitu hrangah hihi a thupi tuk lawngah le Crusade camping ah cui thu cu kan ngai tam i cu vial in siseh la. Asile Pathian fa kan si ahcun ziangtin ha nitin kan nun dan ding timi kha si tuizan ka uar tum min cu. Nizan ah laksawng lawmman cinga hi zohkhal i kan theih thlumi si. Asinain khai laksawng lawmman cing a ngahtu ding hi zo vek ringtu ha an si timi kha kan uar ding ka ti vekin tawizan ah zoha na si zoha ka si timi thusuhnak ah crusade ah kan theih thlu zomi si ruangah ka uar lo ding nain cui khi lam i kan sinak kan min thar le kan sinak thar kha Christian nun ah ziangtin a kan nunpit ding ziangtin a kan fehpit ding ti kha tuizan ah ka uar tummi le tuiṭum i kan crusade a cem ne tiang ah uar ka tummi si. Zat au zo hi tuiṭum ah sim ka tum lo. CANG cang timi hi tuiṭum ah sim ka, ka tum lo i TAWH tawh timi tuiṭum ah sim ka tum lo i taw le zo le cang kan sinak kha Christian nun ah kan sam tummi hi tuiṭum ah kei cu sim ka tummi sim ka tum dan si. Curuangah kei ka thufe pinmi hi mi lungawi lo zawng deuh hlir hi si. Sualthu rundamnak hi mi lungawi zawng si. Curuangah thusim a simtu hrang kala mi khin an lawm dar do an fak dar do. Nain kei cu khilam i Sualthu rundamnak khilam i kan sinak zet au zo kha ziang ah ha lang thei lo, ziang ha in dawntu, ziang ah ha Pathian min a sunlawi thei lo, ziang ah piangthar kan bang thei lo, ziang ah Pathian fa kan bang thei lo ti X-ray tuah le operation tuah kha kei ka fehpi dan a si tikah hin mipi kha in ngaih vak lem lo. Lom khai ka hlawh tam dah lem lo. Cutin kan ṭulmi si si ziang khal le Pathian ram kauhnak ding ahcun khi lam lawng in ti ngaihnak a um si lo. Ṭhuthluang nun ah kan suak thlu ding a si si. Fa Pathian fa kan si ti kan theo rualrual in number pakhatnak ah hringtu pa kan zawn a ṭul. Christian nun ah hringtu pa kan zawn a ṭul. Taksa dan ah tuizan ra sok khomi nan zaten a lo hringtu na pa na zonnak a um maw? A lo hringtu na nu na zonnak a um maw le taksa dan ah a um nan ti thlu ding. Cal tala maw, biangki tala maw, awcawi i a cem zawng vek tla maw? Asilole khabe pakhat te tlan maw hringtu nu lo le pa hi a zon aw si hmel hrimhrim ah aw cu thlu nu ah ziaza khalah cu thlu nu ah duhdan thinlung put khalah hringtu nu lo le hringtu pa cu a zon a cio a si a tam le a mal ti lawng in kan thlau a ding aw kan zon ciar thlu a si. Cuai lai lakah thinlung put khal, ziaza khal, awcawi khal, mithmai khal i nu khal zon lo, pa khal zon lo kha cu ruat kan ṭul ding. Ci lampang chek awk a ṭul ding. Hi men fa taktak te si lo si kei maw tiah. Zongte mi kan sungkhat thotho kha Rengkut kan um lai ah DNA an ci an check sak i Anih kha cu a ruang le niam ker ki lutuk. Midang le an ruang sang thlu. Amah pakhat lawnglawng ruang kha niam lutuk i hi pa rori hi cu a ngaihnak um lo. Cuti menmen in nan fa nan innsang tin kan pom thei lo. A thisen a ci kan chek ding an ti. A ci an amah pakhat cu an ci an chek sal a pa thawn. America nih pa thawn a ci an chek sal. A ruang le pingkir tuk ani cu. A uanau dang maw len tlawn zin zi thlu hai. Oh, pingkir te vung si tikah cun a thisen kan ser lo cun a cang lo in bum a si an ti. Tanzung i si a thisen an chek sal. Curuangah nu khal zon lo, pa khal zon lo, nu lampu le zon lo, pa lampu le kha zon lo kha cu kan ci kan chek awk ṭul ding tinak si. Cuvekin thlarau lam ah Pathian fa kan si kan ti hnu hnu ahcun hringtu kan Pa kha kan zong ding kha si. Kan mui muihmel khalah, kan ruangrai khalah, kan thinlung put khalah, kan duh zong le kan huat zong khalah thlarau lam in hringtu kan Pathian zon ding kan si. Kan Pa zon ding kan si. Le Christian pawl tuizan ah hringtu pa kan zon maw? Kan thinlung put i kan pianthar hnu ah mi in hmuhnak ah aw a thinlung put a danglam nasa ti theih Pasian kan um. Kan ziaza khal kan nungcang khal a danglam ri a si ti theih Pasian kan um. Hringtu Pa Pathian i hmuihmel pu Genesis bung khat caang 26 kan hmel pu le kanmah vek a ti. Likeness le image a hmang. Kan hmel pu le kanmah vek a ti. Cumi vek in Pa hringtu i hmel pu le Pa vek si Christian Pathian fa Pasian kan um. Cumi cu si poimawh. A khilam i kan sinak fa sinak lawng in a tawk lamlam lo. Nu le pa in hrinthlak pakhat in a tawk lamlam lo. Pathian fa kan si pakhat in a tawk lamlam lo. Pathian in nungdam in zuat lai tumtahmi a nei. Pathian in mi lakah kan ṭha hleice cuang lo nain in thihter lo tai tumtahmi a nei si. Korin cakuat sung tla hlei nga Korin cakuat kuat ni a tumpi pahnih a fate hlei nga nak tla khuavel hnam tin kim le chitin kim hnen i Jesuh Khrih rimhmuinak langtertu ding i in ruattu Pathian min thangṭhat in um seh a ti. Kan nunnak hi Jesuh Khrih rimhmui mi an theih ding khi si. Curuangah hringtu pa kan zomh maw? A pawimawh tuk. Pathian fa ka si ti si, piangthar ka si ti si, hringtu pa zon dah lo, ziaza khal danglam cuang lo, duhmi khal danglam cuang lo, thleng aw cuang lo. Pathian fa timi cu kan ruah tawk nasat a ṭul. Ka nau zamang kha ah a ngai na um lo, na piangthar cia lo cu si ko ka ti. Na ning a han kha le ziang ti ṭha. Na rak piangthar felfai lo cu si ko ti. Kum hi zat in nun danglam thei lo rori cu na piangthar ngah cia lo cu si ko ding ka ti. A lungawi vak lo. U le nau kan si ruangah thin a heng lo men. Mi tla cun ti hai seh la thin a heng ding. Anan nih teh ziang nan si cuang thinlung zohtu Pathian si maw tiah a ti ding. Tulai piangthar ti aw si nung ṭha duh lo pawl an ṭanhsanmi cu ziang ha. Thinlung zohtu Pathian si maw si? Thilsual nan tuah lo kha le nan thinlung a sual Pathian hmai ah kan bang aw ti. Khati vek i phennak hawl pawl Pathian fa ka si ti aw si. Pa kan va zon lo lawng ah kan pahlun si kan zon thawn kan zon sawn ai. Kan pahlun i duhmi kan duh thotho, kan pahlun i ziaza kan pu thotho, kan pahlun i hoiher dan thotho in kan hoiher, kan pahlun i tuahmi thotho kan tuah thotho, kan ka cun Pathian fa ka si kan ti. Hringtu pathar Pathian kan hmel ah a lang lo, kan ziaza a lang lo, kan tuahmi ah a lang lo, kan thinlung put ah a lang lo. Unau le nu ṭha tein kan ruat dik kei u. Zoha ka si timi ṭha tein su ta sal dik aw. Tuisan ah Ceka nih IPC kawhhran i camping kan tuah ṭum sun ah tisop kan ei i an pastor pa i fapa te kum ti hrawng kan hnen ah tisop a rung ei ve i a hna khal a sam khal a hngawng fem dan a lupor dan khal a pa rori zaza a pa rori Aisa pa na fapa te cu a va lo zon lawmam ve ka ti. A um khuau khi tawkfang ah Siasiang mi an tel lo ti cu fiang ti aw i ti. Mi an tel lo ti cu fiang ti aw i ti. Ka fapa te hin i zon i zon lutuk hi kan nui par khal ah ka lung a kim tuk a ti. Cu vekin minung dan in ti awk siseh la Pathian in ka fa cu i zon tuk i ka lung a awi tuk ti in ti thei dingmi Pathian fa paziat kan um ke. Ruat aw ning usih. Pathian in minung kan ti awk dan vekin ṭong bang sehla anih cu i zon ta rori ka lung a kim curco tuk ti a ti thei dingmi Pathian fa ti aw Pathian kan um ke. Cutu si kan mamawh, cutu si kan ṭulmi. Mizoram ah a nu khal Mizo, a pa khal Mizo, zakhat ah za. Asinain fate nun hrinmi cu a sam a kir i a ha a var i a sam cu sapher phommi vek kir hnek ni ten a ha cu var ngai vai fate a run hrin a nu in. A nu khal a zon lo, a pa khal a zon lo. Nui lam palam khal a zon lo, a run hrinmi cu vai, vai dik tak, vai dik tak a run hrin. A nupi rin um tuk, a pasal khal a fel tuk, soisel lo ding an thei lo. Asinain an famen an zoh tinte an thin a nuam cia lo. Nu khal zon lo, pa khal zon lo, nulam le zon lo, palam le zon lo law law. Hi vairam nan umnak lam a zonter i Pathian fa ka si ti si. Siar theih lo. Pathian fa ka si ti si danglam ta lo. Pathian fa ka si ti si tluk le ding awn ringring. Rawl i an sawm i arsa le voksa an ti masin rel ṭheo kha. Amah in arsa rak duh cia rat kho arsa sawmtu lam ah awn ci an ti bangin ka zu in pi pawl in zu in in sawm lo pang ka ti phang in zu in sawm ding lam ah kan awn cia piangthar tam tak. Cucing cun na thar maw thar e Pathian fa na si maw si e kan ti thlu. Pathian cu ṭha taktak in tha thlu lo mi. Kan ni duh dan cun cop le cil hin safari le na ni te nupa vekin thi vulvo nu na cun ahcun ṭhat kan tum ka zumh. A cu vekin le Pathian in in hruai ta si lo, Pathian le rak ṭha lutuk ta si, chairman pai tui zan a run rel bangin a sual sual tla in dam sau i a ṭha ṭha tla in thi tuan i a sual sual tla in malsawm an dong ciamcawi a ṭha ṭha tla hi an sung deuhdeuh an bulral deuhdeuh i an tawlawng tla nan to riangri cu si tikah ka sual lo ti mi tam takin kan ruat awk. Moses Pathian thu lo vek in lungpi vuak can hnu ah khan tidai khan suakter law an ti hal in thithlu hai sehla cun ahcun kan fim pumpi ding. Asinain Pathian in le Moses Pathian thu lo vek in lungpi a vuak thlu hnu ah tidai a luang huar hauter i Israel pawl cu amah sualtu Moses kal nuk ciap in tidai in ter thotho. Thluachuah kan don thotho si, kan tluan thotho si kan ti tuizan ah tam takin kan ṭansan. Asinain John F. Kennedy te unau nih an sen lai i a nui zuzuarmi kha American President an hun ṭuan ah an citu a nui citur ah an seng sal. Sarthi in an thi an unau nih te. Pakhat motor thawn an sung ti leunak ding tili ah a dawp thla. Pakhat an nupa in mipi vote thlatu kan lungawi tuk president in tlinter man ah an ti an kut zapi lungawi tuan sim lai ah a depdep ah cer meithal rak kai i mipi hmai amah ṭhokhan tu hmai ah a tlu a thi. An sen lai i a nu i zuzuar man an ti. Curuangah khin ah tu le san lam tlai lo kho. Tu ah hin na tuar lo kha le tu le ziang thei lo tla nan tuar thei. Ruangah Pathian fa kan si le pa zon u si. Kan thinlung put khal ah kum khat hnu kum khat danglam seh. Kan ziaza khal thlakhat hnu thlakhat danglam seh. Kan duhmi khal thlakhat hnu thlakhat danglam seh. Tui kum ah thil ṭha lo pahra ka tuah le na kum ah cun panga lawng tuah ding ka si. Kum sin ah cun pahnih lawng tuah ding ka si. Kan nih cu tui kum ah pahra kan tuah mi te ṭha cuang an siang lo an ti na kum le 12 kan tuah kum sin le 15 kan tuah. Kan thlacamnak le kan saduhthah cun Pathian ram kau seh kan ti. Hindu Muslim an va tam em zaang an va fak em kan ti. Kan nungcang in le an hnar a vuak sak ringring. A khir ringring. A pahnihnak ah fapa kan si ahcun fapa thuam thlu ding kan si. Pathian fa kan si ti kan thei awk vete a pahnihnak ah nunau thuam thlu ding kan si lo. Mipa thuam thlu ding kan si. Pathian fa thuam na hru maw? Maw pianthar hlan thuamhnaw ha na hruh thotho. Roma tumpi 13 fate 12 13 ah zan thuam a ti. Zan thuam thawn na um thotho maw? Efesa bung 5 caang 6 caang 7nak ah thim thuam a ti. Thim thuam thawn na um thotho lai maw? Efesa bung 4 caang 22 hluan thum hluan linnak lam ah minung hlun thuam a ti. Minung hlun thuam thawn na um thotho maw? Tuizan ah ralkap nupa an um i an pa ralram i kum hra kim kum ah an nun ca a kuat i Fapa te na fe kum ah ka lo hrin, kan nu fani ten kan dam, kan lo ngai zet. Thla kan lo cam sak ringring, na tlun ding kan hngak lam zet a ti. An nui cakuat a si a lung a awi tuk i fapa te kan nei awkah i hmuak ka tlung ke i hmuak fang ah fapa duh zong te ka sum lo ah ziang hnga a ti. Thingkuang khat in mipa fa duh zong Zawte puahnak, lente celhnak thingkuang te khat in a leh. Kum 15 kim kum ah na tlung thei an ti i inn lam ah a tlung i an inn hmai mawṭaw ding a ṭum. Ka fapa te le kan nu nin hmuak ding a ti a beisei an nu lawng in a hmuak. Cutin inn sung an thlen i thil an re ti tokham an tong nga in khuasuk kan fapa te te i va hmuak ve lo ve a ti. Lungawinak kim lo zetin an pa in a sut. Khi sangkapi ding lenglam zoh khi khikhi kan fapa te cu si a ti. E ca i kuatmi a fapa te na ti si khikhi cu ziangah so nunau a si si a ti. Si ko kan pa fapa te ka lo hrin ko e. Asinain nunau thuam in a thuam i kei khal a ngaihnak ka thei ve lo a ti. Fapa te an hring tak nain nunau thuam a hruh ruangah an nupa in an thin a na tuk. An fapa in fapa thuam a hruh ta lo. An thin an thin a na tuk. A pa i tlunlawng a leimi hmuahhmuah khal a lakah a cang thlu. An fate neihnak par ah an nupa in an lungawi a kim thei lo. Ziangah maw? Fapa si ko cing i nunau thuam a hruh ruangah. Fapa a si ruangah fapa thuam hruh sehla an lungawi a kim ding. Nunau thuam a hruh ruangah an lungawi a kim thei lo. Tuizan ah van Pathian i lungawinak kim thei lo. Pathian fa thuamhnaw a si lo lo hruh paziat kan tam ke. Paziat kan um ke tuizan ah. Kan thuamhnaw hruhmi vun dap sal ti usih. Pathian fa si khawh ka si. Pathian fa thuamhnaw ka hruh maw? Tuizan ah kan dap sal ti kei u. Pathian fa thuamhnaw kan hruh maw? Zawi thuam hma kan hruh. Mirengkhat cu miphun thuam kan hruh. Pathian fa thuam kan hruh lo. Mirengkhat cu tangka tangka thuam kan hruh. Tangka tangka ti lawng lo. Tangka thuam kan hruh. Leilung tlunmi pawl in tangka lo cun an ti. Tangka hi ziang tinkim hrangah a pakhatnak an ti leilung tlunmi pawl cun. Kannih Christian le Bible le kan Pathian cun a si a ti lamlam lo. Malten vun rel sehla a si lo zia cu. Tangka in ihkhun man khung khung in leh thei nain ihmuh thawtnak in pe thei lo. Cu leilung tlunmi pawl i ti dan bek cun kannih Christian cun ti ci hi si lo, a tling lo lawlaw tangka hi. Tangka in innpi maktarara in lei thei nain thangṭhatnak hlasaknak kan rak ngai vekin innsang nuam in pe thei cuang lo. Ruah tangka i thupi bik lo. Tangka in siman khung rapthlak zetzet in lei thei nain damnak in pe thei cuang lo. Tangka hi thupi bik lo. Jesuh Khrih hi thupi bik si. Jesuh lawnglawng in ihmuh thawt theinak a nei. Jesuh Khrih lawnglawng Jehovah Rapha kan damnak Pathian tidamtu men a si lo. Kan damnak Pathian a si. Tangka in sizung ah thisen in lei thei rero tak ko nain nunnak in pe thei cuang lo. Ka naupa ni Hremang hi Thi lang 12 kan thun thei si le a dam ding a ti. Sergeant pa in. Lang riat tiang kan thun ah a thi a BP hi 40 lawng si. Lang riat tiang kan thun ah a BP hi 80 lawng si. Lang hlei nih a dai nawn lo. Lang riat ah in thi sa. Lang riat, lang khat ziang zat kha si le a nupi lei tum. Lang riat tiang a leih a nupi in. Nunnak pe thei maw? Pe thei hlah. Pathian lawnglawng in nunnak a nei. Pathian min thang si seh. Wa tangka hi maw? Hawl ding si. Hawl ding si ko. Asinain kan thuamhnaw tiangtiang ah tangka hruh ding cu si lo. Pathian fa thuamhnaw hruh ding si. Fapa thuamhnaw hruh ding si. Cuah kan thuamhnaw hruhmi ziang ah si. Dang riaria tuk maw kan thuamhnaw hruhmi? Okay ah. Hi kha kohhran upa si lo sawm ah. Himi ah hi lam lam ah umi ah. Okay ah himi tlai ti ah. Kohhran upa si lo sawm ah. Kan thuamhnaw hruhmi mi in hmuh ruang i mangbang tertu ringtu pasiat kan um ke. Kan thuamhnaw hruhmi in fapa thuam Pathian fa rori ti in theih ding a si. In theih ding a si. Ruangah fapa thuam kan hruh thlang kei u. Fapa thuam cu Rom bung 13 caang 13nak ah Jesuh Khrih in thuam a sawn a ti. Efesa bung 5 caang 7nak caang 8nak ah tleu thuam in thuam a thlang u a ti. Efesa bung 4 caang 20 hluan thum hluan linak ah minung hlun thuam kha hlit thlu au la minung thar thuam in thuam a thlang u a ti. Timote cakuat ah nunau pawl nan thuam awknak ding hi sui le ngun a si lo, Pathian thuthang ṭha a si a ti. Halkhai kan um lai kan member nu a ke a ke mit tlun ah hin sui khing te vek i a bunmi hi ka zaphak bok er er cu ti ding. Hinah hin sum tung cat a hna hin sau nawn hinah hin pali lai ngalti lal nei thang in hli tawk zam rak te Falam pan ka ba sa tau sai hmai ah hli tawk vak nawn ala hi ti na ti ringtu kan thuam ding hi sui le ngun a sual ka ti si lo kha tiang tiang ding kha si lo ringtu kan thuam ding cu thuthang ṭha sawn kha si a hleice nunau pawl nan thuam ding cu thuthang ṭha si a ti. Sui ṭhi or la thluasuah na kham ka ti. Kan nu kha a ṭapa na ṭhen i ka ua law i lei tum bang au la ka ruat fe ding. Thingkuang ret ding ahcun ka duh ko ding. Ka nau thla hna ka fe pha kan ah Thohlan hi senthum pan khualak i lenpi ka nau i um dan i sim thlu a neih le neih lo khal i sim thlu. Cu pa cun hi tawk hung muahmuah laksawng ka ṭhen a ti. Cio sing pathum le pakhat cu ziangham a rel dan kha ka thiam lo. Cumi sin na tum em mai ti zungcang khat cannak i sau deuh in ka hrangah pali kan nu le kei le ka fanu pahnih hrang pali in ṭhen. Inn cu ka thlen i khui lam ram ah si maw an si thlu ka thei lo, ka ngaihsak lo. Ka duh lo cu si lo, ka duh ka ve. Nei thei ahcun a ṭha. Maw tangka i ret tlai kawl lak tla cun ṭih a nung. Sui in maw leilung in maw ret ding a si, a ṭha. Asinain ka sim duhmi cu kan thuamhnaw hi thuthang ṭha siseh. Khakha ka sim duhmi si. Mi thuthang ṭha bik te na nun iam i ah hi cawng hnipuan sia te khal hi hnipuan man kho hruh nakin kan mawi sawn. Pathian thu le hla te thawi kan nun a si ahhin cun hmel sia kurhnu ni khal hi kan hmel hi a hung mawi ngaingai. Duh tlak lo khal duh kan co, zaangfah tlak lo khal in zaangfah kan co, mi aa khal in fim kan hlawh si. Misual khal in ṭhat kan hlawh si. Ruangah kan thuam hi ziang thuam a si. Panga ka rel tum i minute 30 a ti zaw pakhat vial ah. Nan nan tum ta cu minute 30 ka si kho si. Minute 30 a simi chin in Sia Amos kha an thangṭhat an lo ti. Ai pakhat le ti sim ahcun an complain ciamco an lo ti. A sau tuk an ti an ti. Ziak kha le ka bang ding. Tuizan ah kan zaten thungai thlak in kan ruat ding. Hi vek zin cun crusade tuah kha le a pai um nawn zik lo. Kohhran khal in crusade tuah an pai nawn zik lo. Pathian fa kan bang thei lo tuk. No? Mizo kan unau pawl i an ṭong dan takin inn ang thuak thuak in kan feh rero le lungtlun mi thawn ziah kan danglam na rel ciar ni kulo na danglam na rel hi ko kan danglam na kan danglamnak hi a tam lo na si. Curuang kan rualpi ṭha taktak khal in kan dung thlun in a ze an ti kung ko men na he kan bang aw si maw in ti ring theinak cu si cu. Pianthar thu ngai aw ti kan sawm khal i in uksak lo khi kan mai nun in hun zir lo tuk ro rian ziang dawt kan tlak lo pi. Kan nih kan rak pianthar lai cu maw kan rualpi zu in pawl in in daw cawrco. U Thawm Ling hna tial U Thawm Ling tla thirpal zuk thirpal lungso an timi zungneng kawl ah kan tong aw. Kawi siang to ri ni ko ziang ah na ngau thlu ziang na var thlu i ti i sim reng reng ni ko i ti. Te ka pianthar ruang ah fante zu ka in nawn lo kuak ka fawm nawn lo zing kan thawi kan lu zing luai hi ti vek tla kha um nawn lo pi maw ka thaw i mu ka khop. Thil dang ziah si hmanh ka ei lo ho ko ka ti. Curuangah duhdawtmi unau Pathian fa kan si zo ruangah Satan fa thuamhnaw kan hru nawn lo kei u. Kan pianthar hlan i thuamhnaw kan hru nawn lo kei u. Pianthar hnu i hruh dingmi thuamhnaw fapa thuam in kan thuam a thlang kei u. Cule pa a sunglawi ding. Jesuh in John 17:4 ah ka pa leilung tlun ah na min ka lo sunglawiter a ti. A thih zik zong te ah Jesuh a ṭong kha. Pa min siatertu si loin pa min ṭhatertu kan si thlang kei u. Pa min sunglawitertu kan si thlang kei u. Cumi nih cun fapa thuam kan hru a poimawh. Hringtu pa kan zon a poimawh. Zoha ka si, Pathian fa ka si ti hi ziang tluk a rei khal le mang ringring u si. Khui hmun kan thlen khal le mang ringring u si. Cumi cun kan nun hi in kilkhawi ding a si. Pathian thu an zat rengah mal in sawm seh. Amen.